Rimchaksoa ripengrang, angni ia gitalgipa video-na. Na·simang gitalgipa manderang ong·ode angni ia channel-ko subscribe aro like ka·na ka·sapae gualnabe. Da·o chinga ian Gonaboti field, ian Gonaboti field A·chiksong. Indiba Assam ong·kuenga. Da·o ia a·brirangde Meghalaya ong·taia. Ia a·brirangde. Aro bilongen nitoa an·senga A·chiksong. Da·o chinga angni ripeng saksani nokona re·angenga. Da·o angni ripengni nokona sokgenok, bang·jaengjok. Bia Kamrupni ong·a. Da·o chinga sokjok. Da·o sokaha. Ian bini nok ong·a. Mikka wa dal·e ino. Ian bini nok. Ga·sua. Da·o bini room-ona re·baenga. Ian jong. Ian jongni dokanirang, doka dam·anirang, bia poraienga aro skiba ra·jolenga. Da·o chinga on·tisa ino git ring·gen. Git ring·gen. Uni gimin na·simang jerangan iako niengachim aro jerangan nisoengachim, pilakkon mitela aro mikkangchiba nambate aro nama biaprangko mesokna gita joton ka·gen. Mitela. Porainiko matchotmani anga aro poraikugenma, ma·kugenma. Da·o biko Rohan Marak minga. Ine bioba ge·sa YouTube channel donga. Ja·mano binikoba link on·atgen. Angni ge·gni channel donga. Ge·gni dongamo? Ge·sa gitni, Kamrup Gospel ingipa. Acha. Ge·sade vlog video, mijasa gita mama taria. Angsa vlog ni. Oi. De, de jong ong·aigen. De changgipinamo, mitela. Da·o re·chakatpilengaha, indakemang angni biapona. Indakemang nisenggipa sakantikon mitela.